Right, so Daniel chapter 6, verse 1. Akalonga anchula Daniel chifukwa kwa Dario. Verse 1. Kudamkomera Dario kuyikira ufumu akalonga 100 pambu 20 kale madera onse a ufumu. Verse 2. Ndi akuyang'anira iwo akulu atatu woyamba wawo ndi Daniel kuti akalonga awa adziwerengere kwa iwo ndi kuti za mfumu zisasoweke. Verse 3. Imandeka yapo. So chuchitika chotia ufumu aya wane mkaneza wa tababu ya vile pano the entire amini nita vile. So mwanjira ina nthawi imene nemkaneza memba makata ake achamafika dziko lonse lapansi akakhale mbiri yonena kuti atene akhala chitatu ina apeza makosa nawo amini ndapereziwa. So zinganano chipani china chawine mene makhala mali kuno chipani chikawene simachika cha makosa nawo kupozishina kwezana tani abwere ndakakhale ndabwera mapha pasati maudindo tenataka. So mfumu ina ya zero Darius inona okay kuti zinthu ziyende inatenganso anthu amene ali bakulu kale kudakhale kuja mfumu wake. So pa nthawi imeneyi mene amalamulira Darius anapanga zina kuti pakhale ndithu anthu 120 pa 120 po anthu onse amayankhira kwa anthu atatu pa anthu atatu po namba 1 nayi ndani Daniel ndikhuya ndino zimene zikhalira pamenepe. Yeah, so Daniel ndithu naye munthu wankulu nthawi imene tembi. Verse 3. Amene Daniel amene anavosa akuluwa ndi akalonga popeza mnali mzimu wopambana mwa iye ndi mfumu inati imuyike woyang'anira ufumu wonse. Verse 4. Yeah, so ndithu mfumu inamba uzindikira pachinayi chapadera ndi mkulu ameneyo ndithu atenge gawo lalipo kulamulira tembi zondali. Ndipo akuluwa ndi akalonga anayesa kumtola chifukwa Danieli kunena za ufumu, koma sanakhoza kupeza chifukwa kunena cholakwira popeza anali wokhulupirika ndipo sanaona chosasamala kapena cholakwa chilichonse mwa iye. Yeah, pamenepo. So panali andale amayesesa akulani amayesesa osati masewera watakhala ichipani chimodzi amayesesa tino amukolezawo apezeka ali matope akhale pachani anamba iyo ndimene ndale zimayendera kwambiri kale. Komanso ina chimene chimanyasa makosa nacho kuti Daniel amakhala ngati munthu wobwere mtundu wawo wa anthu oti ndapasi ndo abwera akukhalanso pamapachani pa ifeyo. So panali ngati zinthu zanguyikana pamodzi ndale anthu amayesesa kuti amugwetse munthu basi, right? So zonena kuti anthu amanati tiye ndiwambe ndikuona kuti noti ngamukole pati. So anayesesa kumukola zati zatani zakanika ndana okay kula amene kuti timukole tipeze china chake tembize ndani ya. Verse 5. Pamenepo anthu awa anati sitidzamtola chifukwa chilichonse Danieli amene tikapanda kumtola ichi pa chilamulo cha Mulungu wake. Verse 6. Yeah. Ndipo akulu awa ndi akalonga anasonkhana kwa mfumu mofulumira natero nayo, mfumu Dario mukhale ndi moyo chikhalire. Verse 7. Yeah. Akulu onse a ufumuwo ndi akazembe ndi akalonga mandoda ndi ziwanga anapangana kukhazika lemba lachifumu ndi kuyikapo choletsa cholimba kuti aliyense akapempha kanthu kwa mulungu aliyense kapena kwa munthu aliyense masiku 50 osati kwa inu nokha mfumu adzaponyedwa mdzenje la mikango. Verse 8. Maona wenepa so anthuwa akubwera kwa mfumu. So mfumu yakwizwa kale kuti ndiyo imazikonda yokhe ndata akulu onati zinthu wambiri ndiye muyechira muchotale ngati sapempha kwa inu amene ayile mdzenje changa mikango. So anthu amaziwa kale no Daniel sangapange zimene. So anthu anamba zindikira okay Daniel amanga sizifana mapembeza yani mulungu munthu tamatha kandadani pamene ukukhala koma anthu amazara mkulu angakhale amatinyase mkulu amakhulupirira kwa mulungu wake ngati ngapeze chifukwa ndimpeza chifukwa pa nkhani yachani ipembedzo. So anthu anayesesa kuti nampezere Daniel chifukwa koma zina atani zinawavuta ndikhoya ndimozelebe. So zinavuta yonje chichitika chinayo chino anapeza chilamulo chotino amukole ndani Daniel tempeza ndani ya. Verse 8. Yeah. Tsopano mfumu mukhazikitse choletsacho ndi kutsimikiza cholembedwacho
kuti chisasinthike monga mwa malamulo a Medi ndi Aperesi amene sasinthika. Verse 9. Momwemo mfumu Dariyo anatsimikiza cholembedwa ndi choletsacho. Verse 10. Yeah, zili ngati nato lamulo la 50+1 tuzanenekera ku parliament. Muzati silingangosinthidwa anyhow. Afunika piteso parliament akalani akalisintha. So amene ndapeleza kalamulo imakhala ndi okhazikika basi. Anayimbi ka doctrine yaka infallibility lero chimali kanchazi basi angachisinthenso. Right? So akalamulo lijali silingasinthidwe unless munayikaso lamulo lina limene khangati likupanga modify lamulo ilili. Koma hii sadani lisasinthike ndikhoya timozinebe. Uthanano ngati mnthawi anapeleka lamulo tuna aphe nthawi modekayi kana pera lamulo Ayuda osarani aphedwe. Lamulo isida akasinthidwe yani. Zimona sinthidwe Ayudawo atawuziteteza okha ndi anachita wena tsiku lake ndirakuti mubona wenewe lamulo isasinthidwe yayi pamubwera mwina lili konzera mweli. So ndituma kusana nazo okha mene tapakainchi kula mene tamugwira. Verse 10 aliya. Ndipo podziwa Danieli kuti adatsimikiza cholembedwacho analowa m'nyumba mwake m'chipinda mwake chimene mazenera ake anatseguka oloza ku Yerusalemu. Ndipo anagwada pa maondo ake tsiku limodzi katatu napemphera navomereza pamaso pa Mulungu wake monga umo amachitira kale lonse. So Danieli okay china chimene ndafuna nacho nalo tikamaza fika nthawi yachisauso anthu azachita mmene monga amachitira nthawi zonse. Now let's say munthu akakhala ndi vuto kuyamba kuthamangira ndikuti ndikundalama kwake ndikuti azasala pangisiwe ayani ndalama zake basi. Ife munthu akakhala ndi vuto kuyambira kupita kumakhala kwa sing'anga nthawi imene azapita swalani kwa sing'anga. So kwa munthu amene sanazolopita kwa Mulungu akakhala ndi mavuto ndizovuta anapiteso kwa ndani kwa Mulungu especially pakakhala chivuto chachikulu ngati chotino usagule ndikutani ndikugulisa ndikhoya timoze. So Daniel anapanga monga mene anatani anachitira. So nthawi zina anazifunsa neno Daniel why anasegula mazenera namapemphera atananga osabisa ifani chifukwa tino nthawi zonse amapanga chonchi panali chifukwa chake Daniel amapemphera kwanga na Yerusalemu panali chifukwa chake titende pitano kumafumu. Now nkhani ndizayipanga so ndikamapanga Genesis chapter 3 zafikakwe one for now ningofika straight mpango wa mutu sindifuruza zinazo. Solomon akukhazikisa kachisa mine Mulungu analonjeza David utazamanga akukhazikisa kachisi Solomon anapemphera pokhazikisa kachisi anapemphera nake lapa dera 1 Mfumu chapter 8 verse 16 aliya. 1 Mfumu chapter 8 verse 16 verse 16. Kuyambira tsiku lakutulutsa ine anthu anga Israeli m'dziko la Igupto sindinasankha muzi uliwonse mwa mafuko onse a Israeli kumangamo nyumba yokhalamo dzina langa, koma ndinasankha Davide kukhala mfumu ya anthu anga a Israeli. Yeah, so panthawi yonse Mulungu sanasankha gawo mu Israeli kuti pakhale kukhala dzina lake akamba za kachisi. So atamanga kachisi pamene Solomon amapempherano. Verse 20 aliya. 8 verse 28. 1 Mafumu 8 verse 28. Tiyeni. Koma muchokere mapemphero la kapolo wanu ndi pembedzero lake Yehova Mulungu wanga, kumvera kulira ndi kupempha kwake kumene kapolo wanu apempha pamaso panu lero. Verse 29. Kuti maso anu atsegukire nyumba ino usiku ndi usana kumalo kumene munanenako dzina langa lidzakhala komweko, ndi kuti mumvere pemphero limene adzapemphera kapolo wanu lolunjika kumalo kuno. Verse 30. Mukona wenewe so kuti anthu anu akamapemphera pemphero ndipo pemphero lolunjika malati Mulungu arani aziva pemphero ndikhuya timozenebe. So ndona kuti mapita nthawi anthu a Mulungu kuti azapemphera towards Yerusalemu ndipo Mulungu azawamva. Right? So Yerusalemu akuyimira malo amene mzimu wa Mulungu makhala paja adakhazika kachisiyo ulemu wa Mulungu unabwera kuzaza yani
kachisi ndipo ulemerero wa Mulungu unakuzaza kachisi anthu adakanika kukhala mkati mwanatuka yani banja so akuti no maona anthu amene dzina lilipo neti so tiona kuti no anthu amapemphera towards malo amene akuti no akuyang'anira chiyang'anirana cha Mulungu fane mmalinga yawo makhala no Mulungu ali malati awawa so akupemphera towards Yerusalemu akhala akupembedzera mtima wawo towards ndani Mulungu koma pano patuzana no Yesu adakamba kuti Yohane chapter 4 verse 18 mpaka 25 akamba zino ikudza nthawi yoti suzapembeza muya ku Yerusalemu kapena kuti kuphiriri koma muzapembeza ya muzimu ndi yani legionary for awa ndo pembedza amene Mulungu wakatani akuafuna Mulungu ndiye mzimu akupembeza muzene ya legionary so mwana amapereka chimeji so tika mutatu muwerenge chapter isana otitakhala njala yating'amba ifeyo ife ndikulapa ndibwera kwa inu muzatani muzamva mutatakhala achima ndikupembedza towards Yerusalemu inu muzatani muzamva mwanjira nkhani yakuneyo kuti no mapempherawo mtima wawo amene akupemphera Mulungu azikhala yani pa center yakapembedzera azikhala ndani azikhala Mulungu ndikhoya tiwozoneke so kumapita nthawi Daniel aumapita nthawi kodi azapembedza motani fane pa Daniel chapter 12 anamuzatino Daniel pita malo ako mofika kumapita nthawi uzatani uzayima manjira na buku lake la Daniel lizakwanirisa kunyani mapita nthawi right so totendipizeni pa Aheberi chapter 12 tikamata tupemphera towards Yerusalemu tukamba kuti yani Aheberi 12 verse 22 verse 22 komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni right so Zion 1 10 ndi mudzi wa Mulungu wamoyo so Zion ndi mudzi wa Mulungu wamoyo imezi kambebe tiziliza kuchipanga nyaka 10 Yerusalemu wakumwamba so Yerusalemu wakumwamba ali kuti Zionimo mphiri la Mulungu wamoyo tikuona wenepe 10 ndiko unyinji ochuluka wa angelo yeah right 10 verse 23 ndiko msonkhano wawo onse ndi mpingo wobadwa oyamba olembedwa mmwamba yeah so kumwambaku ndi msonkhano wa ndani wa onse ni mpingo woyamba wobadwa ethelevizani ndiko Mulungu woweruza wa onse ndiko mizimu ya olungama oyesedwa angwiro so iwo amene akupembedza kuyang'ana kuko mizimu yawo ikuyesera ya angwiro timozenepe so kumapita nthawi anthu a Mulungu pamene akupembedza eri mako the beast kamuti ayikida pa anthu onse amene ali okhulupirika kapembedzedwa wakhala akang'ana kuti mwamba panopa anthu pamene akupembedza akuyang'ana asogolera kuti chani even anthu okhulupiriraku akuyang'ana tino asogolera kuti chani ningopasa chisazo kwa IMS maize those guys really no I feel truth yani anyways ntaya fanya YouTube akurithi bet ntaya imene kunali ntaya ya chifukwa chachikulu chije yeah anauza nthara makosana tiyeni mukatani mukapepelese mankhwala lukhwera nikisanebe now anthu awo anapita chifukwa tino anena ni ndani asogolere why amana raife where the true organization the true organization yankhula ndeti zikufunika zithazo tani zoona basi mwanipesane so no ma positions ambiri amene anthu amanena amatenga kuti no organization ayo kuti mausi yeri now nthawi imene jayo bapemphera wanawo chifukwa boma lina nene ndi boma lina nena mipingo yose inatani zimatenga ndo Islamu kapena ndo Buddha wana basi mwanipesane inaitaya mako the beast manager mako the beast kideje chimozi utenga Dr. Vine unovesera pabuku bacha mukavesere zimene wanga suggest ananena kuti ananena kuti no ikati mako the beast yamanga pasi pa ma conference azakanika kupanga operate fanira kuti
mipingo ili registered ni boma ndefitiza khale okhulupirika ndi legislation atazatani azayiyonse never nthawi imeneyi tizangokhala kuti tili ndi underground movement imene ili ya home churches ndeti ngati upanga sponsor ministry ndeti no pazakhale pali another ngati no collective kuti no anthu kuti no akupanga channel maresources olepite uku iwe kuti do the missionary work mano investment utamaze so mzimwe ndonena kunena kuti mako the best ikapanga pasi pa ineni makhubira onena kuti every organization imene registered ndi boma izakhalira compromised kale actually compromisation yachitika kale apa yeti kungakhula against ndero amba kukira boma ndeti sangaloleso organization imene ipitirire yeti so truly post the mark of the beast anthu mulungu ndeti no osamera okhubirika ili gadi sedali organization yanje ngarafuna adusa baba akhale bangala kuti umwamba kuli mapemphero amvekedi koma once mapemphero yangala kuti no organization kuti chani definitely ndote azakhala kuti no nawo sawandira chani mark of the beast mkona makamba zonda kuti no 144,000 sana ibiside ndi chani ndi akaziwo meaning to say anthu aka mulungu eni panopa ali ma organizations osewa nkona mulungu akuti panthawi imene tuka imene muyani anthu anga chifana kuti no if let's say a church organization ili mali pachona hadi panthawi iyi izakhala dissolved basi that's a fact and whether I believe your organization is true or not sino kaba one kind of no ngalo organization ingazaime against mark of the beast azebe nga remove legislation nelima ziseko za mpingo mene zonse zasekedwa simungapite so kumpingo kapemphera kona mpingo ngarufuna wapitirire which I nimakhulira ndizaide kalonje mpingo ezakhali yose gulaba antazakhala kupita antazakhala kabya 10 kachani mabatizo azakhala kupitira chimozi only that mpingo suziza susana ndi mark of the beast ndeti kaona mbiri ya mipingo yose menena kupangira mu nthawi ya covid nimango zapo mipingo ingapo mamembers ena of course amasosana na ngati Zimbabwe mpingo wa Pastor Chris ngati tukuziwa tamusa Pastor Chris that guy amasosana kwambiri ndi zachifwa yayikulu je ndi mamembers akana kumana opanda ujeni makhadi anje anamanga rosito zimene zachitika zimene zonse ndikhuba ati tikumana kwako le so zomondona dane zimene anapangazi zimene alesa afunika zizindikira nakuno alesa azikhala ndi ubale personal ndi mulungu pona ndo dzulu apasira khalira gwedezeka iye ubale wake ndi mulungu uzakhala ndo okwanira kumudusisa mumba nthawi imene jamene kuna abalikira pona mo uthenga usiyana ndi anthu ena mafunzo kuti no kuti asubira kuti chani mumba nthawi imene thaya chifwa yayikulu pona uthenga amene kuti no apapandire basi awa this is the end zingangotendera zifika tono anthu sazitha kugula ndi kugulisa chama 2020 leto anthu imene amafundisa uvesa tono chita chike nchane afterwards kubambiri chimafuna chito alibe ubale ndi mulungu ndi chimafuna chimene nde zimakeneka amakeneka uvesa tono chita sati ndi chani ndi pachifukwa chimene anthu ambiri apanga matizo obalika ena kumanga give up hope ena kumanga depressed chifanya sawe alibe chiyembekezo so ena akuti ababa ana ndeti zimangana wacha ndi makomo what do you mean atisafuna zikhawa nawo ku church fatino atanawo makomazi mangana wacha ndi last uje singo pembezi iwe mimi lero to iwe kwanu kusuma pemphera manivese newe so zinangopanga expose mavuto ambiri amene analipo kale koma ndamona ngaziziyani zili bwino so mene zinali nthaya ya chifwa yayikulu ndimene zilakhaleso crisis ikabwera so amene akuyima amene atazayime anthu amene akuyang'ana ku Yerusalemu actually tikaona 145 verse Chimuzu 14 verse 1 akuti ya ndi amene akuyima pa phiri la chani la Ziyoni manje lena mtima wonse uli pa mulungu osali pa munthu ena aliyense 100% pa mulungu kwenda no organization ndinali mwakuti ife tima pachani panyonani andizweza chitika Dr. Vine kuti wangu wankhula kuti apa sizinaende bwino nthawi ampangira to council
sakulera ena aitanide wina kuti wose I think zamuvule mano sinzo ngati what I'm saying zipanga sense ndapereka a practical example mene zinakhalire mene zinakhalira ndipo mene zinakhalira so Daniel no 3 times a day anapemphera kwangana kuti meneko so ita chiya cha verse 7 verse 11 pamenepo anasonkhana anthu awa napeza Danieli ankupemphera ndi kupembedza pamaso pa Mulungu wake verse 12 ndipo anayandikira nanena pamaso pa mfumu za choletsacho cha mfumu kodi simunatsimikiza choletsacho kuti aliyense akapempha kanthu kwa Mulungu aliyense kapena kwa munthu aliyense masiku 30 osati kwa inu nokha mfumu adzaponyedwa mdzenje la mikango verse mfumu inayankha niti choona chinthuchi monga mwa malamulo amene ndi aperesi amene sasinthika mwana ameneke so anthu akona okay tendidike ndene tera raphoza kuti angondikira Daniel uja angondikira basi so amona apemphera maona 10 wafumu straight Daniel uja nganaza kupanga kususana nojani mfumu of which by now mfumu sizemava kuti imazimva ija sizezarani zachoka because akuchira zati izizinisanja kumbangira nkuluwe right so panthawi izo no kunyada kwose kwa mfumu atani kwachoka chifukwa amachita kuzana kuti no mfumu inazinikana anthu amandikola yedi verse 10 pamenepo anayankha nati pamaso pa mfumu Danieli uja wa ana a ndende a Yuda sasamalira inu mfumu kapena choletsa munachitsimikizacho koma apempha pemphero lake katatu tsiku limodzi maona menete so kuti mfumu sakusamalira inuyo masausamalira sojani mfumu anu kumani izi zidayizoona ngati tikana muno mwino Daniel anampeza ndi chifukwa ngati makosana anakanika so mwanjira Daniel anayi munthu otino exemplary ufumu wonsewo bosa sono naso amakosana mwana kosana ampezera vuto cholenga kuti amutani amuchosepo right so iyichi chimandipasa ine chilimbikitso kunena kuti tikamakabaza bako the beast makosana chikhale chinthu chonena kuti kwa munthu amene alopembedza ndi chinthu choti sangasisa afunika asapange give up tikozanebe mako the beast ifuna ikhale chinthu chonena kuti kwa iweyo ngati Khristu unless mina yora khatno mutu wako sugenda bwino mwino mangati mutu wako enda bwino mwino chikupyako chili bwino mwino iweyo chikhale chinthu chonena kuti ndichokanika kuti niwe sungatani sunga pange compromise yayi ndi line yokuti iyi ndi line ndikadusapo ndichita zote ndatani ndatayika tinozebe komanso kwa boma mako the basic hedge ndiyena kuti no akukhazisa ndiyena iyo sangatani sangabweze so mbuye yayi chikhencho ndiyena kuti no kwa boma akhenga ndiyena kuti no akuyika ndiyena chikuteteza ndithu boma lawo kwa munthu oti no asusa ndithu waphwanya malamulo adziko so mako the beast yakhati no ayiva uphwanya malamulo zimene Mulungu akunena malamulo ake kapena uphwanya zimene dziko likunena malamulo ake mako the beast ndi magawo awiri so uzakhati no ukugwera ayiva gawo la Mulungu kapena gawo la chani la dziko lapansi masunga khale pakati yayi so Daniel ndithu anampezera vuto now tione zimene mfumu ikunena verse 14 atiya okay yeah ndingonaso nkhani ya Daniel ndikuwerengaso ndi zomwe zingachitika mwina masiku omalizawo nkhani ya market business zozo Daniel anali ma president that he was the first one wayamba anali yeye komano anthu akupita kwa mfumu akumwuza kuti takumana ma president ma councilors onse takambirana ndipo ndabizana kuti tikhazisana moletere Daniel sanamuze na Daniel komano at the end of the day lamulo lupanga affect Daniel wasa Daniel yekha komano lupanga affect aliyense amulija ndendo ngona ndiona kuti kumene kupitako zolero zachikaso na kuti anthu ena ake atazodiwo ni mabelievers kumali mu system uja nawo sizama affect zimuzia ngati za kaudi the believe mbali ya Mungu yo komanso zimanga affect even anthu kusikona amene feo machino sinu panga na kumano ndimango na sonkhana kukunodi there is deception kwambiri kuchitika popo of which we expect the same good how many years zakhala tsekera ambiri so anthu kuti avomere zimene ziyazi ngati nawo amene abagera kuti khanya sandeja akuyibweresa ngati mina khani ya kupaka care for nature
dziko lisukuma so there's deception involved anthu aja mfumu ija kusaina nawo zimene kupanga nawo agree anthu ena kuvomereza nawo kuona ngati apanga chilondola amene anthu achatatake ni achichina chake so ena aja napezoti mina iwo wopanga wawo chifukwa mapresident wa ndamene anali nkhani iwo awiri aja sanipatala awiri amene anali nkhani komana akauza makhasala zimene pamake nkopali mujinga kuti chichabwinobwino amene iwo they knew chomafuna apange ndiye zapezoti anthu anake mina nawonso ali ma other places nawonso nkunamizidwa nkupanga nawo kumazaona pamapedwa kuti kuti ndiyapanga tagena taku too late so nimangona kuti in the end zawo naso there's a kind of deception yeah alright Thomas okay dobirize so zinzambiri pamene zobwera sizikubwera munga ngati mene zilili ere ngati nkhani yachifa ikuluichi ineni mona limene generate deception ayikulu kwambiri because you know like a company itseka blog yayo pangira mankhwala alifati anthu ambiri anapeza kuti ali ndi adverse events tinozonebe so the mele chimabwera chinthu chimakhanga tino chibiru mankhwala nalo seti we know of remedies amene amathautani kugwira se yeah and because don't anapo bwaya ukabaisa izizi ndeto no sudani sudwalaso sutazo mpasera munthu kena kuti aya ukabaisa uzidwala kena kuti ya ukabaisa uzimpasera so munthu uzidwalaso tinozonebe so addition vise kena namo mapano pa kuvumira liya ababa zone satino ukabaisa ujeni udwala pano pa at the very end yet anthu atani mutinozonebe so deception anthu analengeza nthawi ija komano kankhula chimene chachita makutati madokotala mindu ino ayibizati anata ntchito zawo yeri anthambi zoti no chifatisana atenge ujeni wenja basi uzeno awuzani ntchito zati kuma in the end ina deception ayikulu so due the way it happened time ineyo ndimo kusoma anthambi lakati I feel city pakana zo fire cha news daily news mantas anthambi yana sana maina so mfumu imene hii verse 14 ali yani ndipo mfumu umene yatamva mawawa anayipidwa kwambiri nayika mtima wake pa Danieli kuti amulanditse nayesa mpaka apolo adzowa kumulanditsa so inaisisa wapeza lopo ngati pakakhala malamulo maloya amayesala apeza tuno ngati malamulo lina losusana ndi izize ulamulo limene nthawi maso amuti amayese so mfumu inaisisa ndithu itana maloya kwesa mundumu kuti kapena munandikira mulo lina mwachangu kapena nditani mpaka dzwale natani osatheka koma inazo kuti apa pa makusana wamangira ndani Daniel sina kuona Yesu ya tembeze ndani ya verse 15 koma anthu awa anasonkhana kwa mfumu nati kwa mfumu dziwani mfumu kuti lamulo la Amedi ndi Aperisi ndilo kuti choletsa chilichonse ndilemba lililonse idazikhazikira mfumu zisasinthike Danieli aponyedwa mdzenje la mikango verse 16 pamenepo inalamulira mfumu ndipo anadza naye Danieli namponya mdzenje la mikango verse ndipo mfumu inalankhula niti kwa Danieli Mulungu wako amene untumikira kosalekeza iyeyo adzakulanditsa verse 17 bwana amene so mawu amene akankhula mfumuyo of course ikankhula zimene zokoma ikuzwa kuti avanenda ndasokoneza kwambiri zilingana no munthu wewe wampasa malangizo olakwika tinozonebe ne munthu ujazi zikumpanga affected imakhala neweyo basi kosha sima kugwira so ndalakwisa so fumu inazara amene masana moja ndikupha not only Daniel tisayiwala na Daniel ali munthu otinofumi mandalira kwambiri apaka ina akakamiza tino akhale azera mulira kosanda ndani yeye amazati noke Daniel akangofa ndendisa ndi anthu kuti anthu kuti fumu suyenda ya so fumu imaziganiza yo kuti zona ndikupha number 1 kuti ndisayende nawa wala so inafika kuti nokosha sayigera amwe mulungu amene matumikiro yakutani akubulu musifane mfumu zoti Daniel ka ayemphera katatu sana laberere mulungu wake imazari Daniel abawena zina Daniel atapanga zili mene zifani mabanga akone roke kuli kuende sakaye kwa bwino ndifana nizimu ajani wa mulungu kali mwake so mfumu inaimena zo ntchito kuno mfumu zinga nthawi zina munthu wotono uli pamalo nena kuti no iweyo anthu amachita zati akulu anthu opemphera zina amazendesa bwire amathana aliyesa akapezekeko basi
koma iwe fate malopa wachiti yese usapezekako aineke amene amakalamuza ali sapezekeko iwo opoza tunosula pezekeko amakhala bena azovuta amakhala azovuta ndi makosa anena mbali mulawo chasapezeka bali fire amene ndi atentane naye so zina njira zimene zizipa nthawi so mfumu iyi inaphuna kwambiri bese ndinati yani 17 ndipo anatengamala nawika pakamwa pa dzenje niungomera mfumu ndicho sindikiza chake ndicho sindikiza cha akulu ake kuti kasasindiki kanthu ka Danieli 8 so anayikapo silu kuti mwina makosa anachathabwera kuti azango mbaya so anayika silu kuti mwalawo mene ndayika silu amene angathe kuphwasula silu ndani mfumu chabe ali sasa khudze ujeni tiyendelezani pamene mfumu inamuka ku nyumba chake nichezera kusala usikuwo ngakhale zoyimbisa sanabwere nazo pamaso pake ndi m'maso mwake munamuwumira verse 19 so mkulu anapita kuti anabwerera kumalo wake anakhala osadya kukhumula amenewe osatata amasala kuti apa ndikusala ndi mulungu ampulumutse Danieli ingene wakhumula kwambiri safuna satani safuna aje tulosola tani labali ifuna abandera kukhaliza mbona sikumeja makusanaje mina abwe akhelekene limene iyi ndeti angobweza ganizo liti moyo mbona Danieli akafa nenda lakwisa bwana aish yereso mfumu chimwe chikwenda nditi chokhacho mpaka mamawa verse 19 ali yani ninawira mama mfumu nimuka mufumira kudzenjera mikango so mama wacho ambiri achinayi mumtima mwake tuno ndipita kumene kuko basi manje ndo chimene chinayi mumtima mwake chinayi chiti dzenjera mikango le tiyembizani 20 ndipo poyandikira dzenje afula ndi mawu achisoni mfumu ninena nili kwa Danieli nyamata wa mulungu wa moyo kodi mulungu wako amene untumikira kusalekeza wakhoza kulandisa kwa mikango so mfumu inani na mwanyani mwachisoni fari imazati Danieli kufa ndifanya ndani ya iyeyo best ndanalia pamene bo Danieli anati kwa mfumu mfumu mukhale ndi moyo ndikhalire mulungu wanga watuma mtenga wake naseka pakamwa pa mikango ndipo sinandipweteka chifukwa anandiona osachimwa pamaso pake pamaso panunso mfumu sinalakwa 23 so Danieli akuti ineyo sinalakwire mulungu inenso sinakutani sinalakwire fa imene mulungu abwera uzanditani uzandipulumutsa kutumiza ngelo wake so Danieli amakufuna mfumu ipesesana tuno iyeyo sanafune kuti ayelakwire yayi right Daniel was innocent so chuchitika chani nana pamenepo mfumu inakondwera kwambiri niwauza atulutse Danieli mdzenje momwemo anatulutsa Danieli mdzenje ndi pathupi pake sipanaoneka bala popeza anakhulupirira mulungu wake 24 ndipo italamulira mfumu anabwera nawo amuna aja anamneneza Danieli nawaponya mdzenje la mikango iwowa anawo ndi akazi awo ndipo asanafike pansi pa dzenje mikango inawaposa mphamvu niphwanya mafupa awo onse so mfumu ikuponya makosa nawo akazi awo ndi ana mwajirana iso ifunati ndo ya makosa na izabilirire ifunati onongeretu mtundu wa makosa nawo right so akuti asanafike basi mikango yatani yagwira kale mwajirana mikango isizote nayo itakhuda amene magana kudya Danieli anali mulungu atayiseka kamwe ngono ndiyena chitana ndiye tione zimene zichitika pamene mfumu Dariyo analembera kwa anthu mitundu ya anthu ndi manenedwe onse okhala pa dziko lonse lapansi tendere uchulukire inu 26 so anthu akulandiranso chikalaso chinaso cha mfumu chochokera kwa mfumu kwambasa nani za Danieli kuti iyi mwakusana chikala chinasiya chani mene chitiyeni kuti chani 26 ndilamulira ine kuti maiko onse a ufumu wanga anthu anjenjemere naope pamaso pa mulungu wa Danieli pakuti iye ndiye mulungu wa moyo wakhala chikhalire ndi ufumu wake ngosawongeka ndi kulamulira kwake kuzakhala mpaka chimaliziro iye apulumutsa nalanditsa nachita zizindikiro ndi zozizwa mmwamba ndi pa dziko lapansi ndiye amene anapulumutsa Danieli ku mphamvu ya mikango 28 so nkhani isira ngokhala kumene kukoka kumene apita dziko salajani ndakuti aliyense anjenjemere pamaso pa ndani pa mulungu wa ndani wa Danieli so hili ndi lamulo la milindi aperesi pabisa amene amafunika abwera azanani
azasinthira moyo. Tamalisa ni verse 20 ali. Omwemo Danieli amene anakuzikabe bukhala Dario mfumu ndi bukhala mfumu Koresi wa ku Perisia. So Daniel ndithu anakhala moyo mu nthawi ya ufumu wa Dario ni nani? Ni Koresi, Cyrus ujana kulongozedwa ni Yesaya. So ndithu umuni mene zinakhalira nthawi ya Amidi ndi Abele. Suzanga bai comment sanadule. Yeah, mina sorry. Okay, then. Kama mene mapanga imabeka chilishira moja hivi. Sina nini bila kujambiza kwamba siku onse anapoona zote. Yeah. Ndimeleza sana kama mwira matako ngubera mungu. Mungu baba Mose. Basi. Kuni akubangi destroy. Ndiye tikale una okala una strict ndana na bila tena kwa sana ni nzuri. Ujone 30 days. Kila mtu last ni Ora ndipanga yikela ngondira apa. Amen. Yes, comment. Yeah, kani ya King Darius yo. Yikona bado kwa bedo at least kuliani kabino gobe. Mano nimangolinga lodi iye amadziwa mene mfumu wana lowera. Ndiye zake Cyrus. Amadziwa ufumu suda lodiwo anali amphamvu kabena odere. In fact Babylon ifuatwa na mafumu aja makala kusika odi kwambiri makwese ndo foga. Babylon was more powerful than you. Anakasema ni kwese Babylon. They later found out really chipanya Mungu. Mungu anagamba wasana bado ngomwe God had said this guy zaidi ya moto mwele. Nde arabwera nantu aje kumagamba nodi mfumu ije bangera muro la atasapembeze asafuse chintu kwa muntu alisi kapena Mungu ali yes for 30 days. King ije wapanga sign. Nde mwakanza kodi mfumu yopanga sign. Apanga sign chifua chani pamene no he knew about Mungu. Ofisi pa pasogolo anazindikira and then pamene kwamba nodi akamba za Mungu wa Daniel kuli kupanga soka la moyo. Kwamba unango bukabe ndi something nodi mfumu imadziwa. But why did he choose kupanga usipeni zozo? Kunali mina kwa hiyo mina ilo amaitengera mina from a political side kapena izinalo bia mina ya kupanga kazaji pembezoso nayo. Ndinango kwaniza Mungu tena. Of course nkana kwenda mwana tunali pride. Ura mukusana kazi bempa kwa nani? Kaine nanga tuno kuzikweze. Mozo makosana na bera ngati mumutama kwambire. Ne muntu akatamira kwambiri. Ama saba mono amakhanga lwaledzeraso naye. Zingati amwe sanga unene ndi yonjo. Ngati makosana amwe sanga unene ndi yonjo. Antena sawa vanga yonjo. Ndoka vetura udina kubanje. Ndi akana base. So nanga tuna mutama kwambiri. Ndiye waledzera nazo. Kembe ina mangu bangi ngosaganiza mama veraga naza zingale hayi ndana isakuzikoza zimezo ndikuya alamura lesa sanyezo mungwandani wadani alisa zinyinyemera pamaso wa mungwandani wadani so at least nditu kula mini at least had a positive ending zake Cyrus ndujana uza ntosarani abwirire amene akufune abwirire kuti Yerusalemu abasaso juma ndizo sizowayenereza kuti akafika kwa kamangeso nyumba ya ndani ya Mungu wao kuti apembeze Mulungu. Amen.